oleme taas Eipsi ääres , kell on mingi 6:30 natuke läbi , üritame siin pimedas metsas käia ja jõuda sellesse kohta , kus saab häid pilte . Natukene tibutab siin , aga pole hullu midagi . loodetavasti saab drooniga lennutada , sest tundub , et inimesi väga ei ole . Keegi ei tule nii vara välja , peale meie kahe idioodi . jah , Eestist . eestlased , noh , igal pool peab kõik ära rikkuma . igalt poolt niiske lihtsalt , igalt poolt . väljas on niiske ja see siin võsa vahel käimine ka ikkagi tõmbas läbi , aga me oleme nüüd super ilusas kohas . ja ma arvan , et siin tuleb teha riile , tuleb teha pilte ja siit ma võib-olla ära niipea ei lähe . päris eepilised droonikaadrid saime siit . ja niisama pilte ka super häid , me peame kiirelt tegutsema , aga super hea , super hea . täiesti metsas , kui palju häid võimalusi siin on . nagu . Ebareaalne , noh . Ebareaalne . eelmine aasta , kui käisin siin , põhimõtteliselt kõik need kohad , kus me praegu oleme , oli vee all , noh . et nüüd on hoopis teine . ma arvan , et juba ainuüksi siin saab veeta terve päeva või noh , me olemegi enam-vähem terve hommikupooliku veetnud siin . ja ma arvan , et meil oleks vaja kõvasti mitu päeva juurde saada , et tervet seda piirkonda vaadata või osa sellest piirkonnast , siis võib aastaid ilmselt pildistada . nüüd hakkab pika matka rõõm . 2,3 kiltsa . väidab , et pool tundi on üles , aga see on suht kõrgele minek , nii et ma paneks vähemalt pool otsa kummalegi poole . ei no ma arvan , et 45 maks , 45. Oota, hobused tulevad kuskilt . Need on äkki lambad . Need on lambad . filmilambad . Mees ei tee hobusele lambal vahet . filmilambaid . kuidas Võrumaa mehed , noh , ma ei tea . Võrumaa mehed . filmi teisi lambaid . kõige tähtsam ongi , saa see tempo paika , pulss paika , siis ei ole häda midagi , ei higista , ei ole külm , ei ole kuum . siis paned omas rütmis rahulikult , mõtled oma mõtteid , naudid ilusat loodust . selline ongi elu . liigume siin Partnahklammi kuru poole . maksime just 6 eurot inimese kohta , et siia sisse tulla . Keegi piletit ei kontrollinud , võib-olla keegi kontrollib . niisugune aususe süsteem vist . tundub , et ikka oli piletit vaja . väravad ees ja muidu läbi ei saa . Timo näiteks juba vist kaotaski kõik ära , mis tal vähegi kaasa oli . tema enam siia ei saa . Timo , mine maksa uuesti kuuekas . Hello!
Kiljägede kohal oleme. Siin muidugi tilgub hästi palju vett, et vahepeal saab pähe ka. Ja ilusad oransid värvid, tunnelid, mida veel tahta. See koht on lihtsalt hämmastav. Ütleme siis lõppeatus meie jaoks. Midagi pole kuulda. Igal juhul tulla, tulla. Varsaslam. Nii te kuulate tema saksa keel või mis iga lõsisega ei olnud. Ühte ma võin öelda. Vaade on unmöögli. See ei ole võimatu. See on täitsa võimalik. Kõrvad juba kumisevad päris korralikult seda vee vulinat on ikka päris palju siin kuulda, aga tõesti see nagu 10-10 tasub tulla, eriti sügisel kui on värve. Lähme vaatame nüüd meie ka süüa ja siis vaatame, mida me üldse pildistada jõuame ja kus väga ideid ei ole, aga mõne mõtted on, okei. Paar mõtted on, aga rohkem ei jõuakski. Vaatame, see oli naksitrallide kodu või? Kelle kodu see oli? Muumitrallide kodu. Muumitrallide kodu on vaja üle käia. Päris kurb Saksamaal on see, et see on suht tahurlik maa, et nad on mingi 18-19 sajandis. Kaardimaksed on haruldus ja peab olema sula raha. Kui süüa ei saa, siis tuleb vaarikaid süüa. 2-eurosid vaarikaid. Eestis maksab sama pakk mingi 5 euri. Teeme siin pilte, nagu mõneks ilusas Saksa looduses. Aga tegelikult oleme siin suure tee ääres. Kohe tuleb, siin vahepeal on hästi tihe liiklus, praegu natukene sükkene halb hetk. Ma võin hästi ettevaatlikult käima siin, kuna siin on korralik miiniväli. Ja miinide all mõtlen ma loomade välja teid siis ütleme. Hetkel vist tundub, et ma olen suutnud pääseda, aga lõpp ei ole veel käes. Ja vaatame, kas kõik jõusime täna olles. Rühime nüüd mööda mäe külge üles. Siin on järjekordne miiniväli. Siin on päris raske vältida juba. Aga vaatid on siin küll väga head. Seal pool, vägevad mäed, seal mäed, tegelikult seal olid kõmed. Ja noh, see kui me läheme on ka mägi, et ümber ringi mäed, natuke vihmane ilm, värven ka. Vaatame nüüd, mis võimalused siin on. Tima jooksis kuskil ees ära juba, ma ei pilte tegema veel. Jõhkrab palavan jälle. Põhimõtteliselt väikene, intensiivne, aga lühikene sabin tuli ja see läks just selgeks. Noh, niivõrd kuivõrd siin selgeks läheb ja ma sain ise ka drooni üles saata.
Ja läbi tangi. Mis seal ikka? Järgmine aasta jälle. Ja tegelikult siit läks palju kohti nägemata. Tee peal tagasi, noh, kott pime oli, aga üli mõnus saad kurvilised teed. Ma olen kuse, Sellega ongi hea lõpetada. Ühesõnaga, hüve hea kurvilised teed, tasub kindlasti minna vaatama. Mina plaanin kindlasti tagasi tulla veel ja tahan kõvasti rohkem pilte. Ega head kohad, need ei ole mingisugused mingi raja ääres. Need tuleb ikka võidelda, kätte, kõndida, seigelda. See ei ole mingi tilulilu sinna. Mingi lähme mingi rappa jalutama, mingi kõnnime, nüüd on laud teed. See on kõrredi päris eluna. See on päris elu.